Mi tin letterlijk un mesa yen di dossiersnan ku mi ta bai draag over na e siguiente minister. Mi a contact tambe ya kaba señor Dowers, pasobra bo ta skucha ku ta señor Dowers lo bai asumí e kartera aki. Dus mi a contact kaba ku mi ke sinta kuné pa draag tur kos over. El a kontestá telefòn? Sí, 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 nos a kombersá. Nos a kombersá via telefòn, nos a kombersá aki den tambe. I e sita ei lo bin pa mi draag tur kos over, pa e sa eksaktamente tambe kiko tur a wòrdu hasí pa ku kia. Realidat ta, bo no por kambia ful e infrastruktura den un aña, den 2 aña, den 3 aña. Dus nos a invertí den infrastruktura, modi bisa pa operashonnan por drai. E ta optimal? No. Nunka mi no hasi un sekreto di esaki tampoko. Nos a invertí hopi den lokual ta e kuido pa e detenidonan, e kuido médiko ku mi a menshoná awor ei. Nan tin full un afdeling médiko kompletamente renobá. Nos a perkurá pa hopi proyektonan pa e detenidonan, pasobra bo ta wòrdu geaudit riba esei tambe. Kursonan, opleidingen, pasobra ora nos bisa ku nos kier duna e detenido un segundo oportunidat, nos mester invertí den nan realmente tambe. Nos tin ex-detenidonan, nos a publiká esaki, ku ta siguiendo programanan awor aki na Italia, na Spaña, dus oportunidatnan ku nos a duna nan den KIA pa nan por mehorá nan bida. Anto ya nan nos a invertí hopi. E parti di infrastruktura un ratu, nos tin tur kos kla awor aki. Aprobashon di Hulanda i di Aruba, e fondonan ei t'ei tambe pa nos traha un business case. United Nations ta bai traha esaki pa nos, UNOPS, nan a trah'é tambe pa Sint Maarten. Anto una bes nos tin e business case ei kla, ku lo mester keda kla e aña aki, e ora nos sa eksaktamente e suma ku e ta bai kosta pa un prizon nobo. Anto e ora nos por kontinuá ku esei. Ke men ful e dossier ei ta kla pa e siguiente minister. Dus mientras ku nos ta traha riba e solushon a largo plaso, nos a invertí hopi den e departamento aki. Anto ora bo wak e dokumento aki, por ehèmpel, di e direktor di KIA tambe, tin un análisis den dje pa bo wak kuantu fondo KIA a haña e último añanan aki. Anto aña pasá ta e aña ku nan a haña mas fondo ku tur aña, kaminda semper tur departamento ta entregá un presupuesto, un lokual nan tin nan deseonan ankrá den dje, un wenselijkheidsbegroting. Anto aña pasá nos a otorgá nan 95% di lokual nan a pidi. Anto esei i promé ku esei semper nan tabata alrededor di 60%. Dus djis pa indiká un ratu ku tur e invershonnan ku a wòrdu hasí lo mester kontinuá. Mi ta deseá ku nan kontinuá pasobra na final di dia e ta bon pa pais Aruba, pero ta keda na e siguiente minister.